da ano bura rere hwnwi khibka. Ang bahai khe nini sai chwla khe phunuknai bo nono naigena kho. Yang le niji se talka o twi tongkha phurjak tei kini boso buini oro bura rere hwnjak the. Tini sudu nwng gosi ang khe bam se tubjak kha nang bai. Thik khe tong na. Acha. Chwng mohai khe tongwi tei puchuk laino, bohok rok phungno. Auto chalai karwi. Tamo ba? 2-3 sapta wng thangkha, tip tup ma riya. Agi se do, hamjakma bwrwini ukuluk ukuluk. Takle, ono kwrajwkni se ukuluk ukuluk wngma tong sio khe. Are, borok kwbwino milri mankha sa, ang bo manani bwle, abo ani bagwino ang khai tongo. Tamso nwng kok saba siri siri khe tongmaya da, haino kok sabalai mang kok sabai kese kese haino. 2-3 sapta dore, mohai mang sung tong sio kok kun kamai bo haila, tip bo ma riya khe borok kamai le haino bo. Ako nwng khe khwnai diba aphuru, borok kwbwino theperi mankha se ang mana phu ani bachwino. Hai khe swngya ta khainsa ang khe. Wngkha siri siri khe tong ta kok sa se. Haibo nwng kha to sulu cha bura to tei. Tam nwng, tam nwng ano? Nono hwnwi la kaka. Nwng ano tei na? Tongwi, tongwi, tongwi. Ang tongwi, hai, tongwi, tongwi, tongwi. Hai, tongwi, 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 ang ju phai khe tongwi ba. Nono hwnwi la kaka. Tongwi la, tongwi, tongwi la. Abo amtwi ya, biya ang tong thalai da. Aphuru ripin khoje diba. Aphuru ama bura lusa, bura lusa hwnwi abono sai tonglaio. Biyang biyang tamo bansugwi tonglai bo. Oh. Ang kari hini kari kari to kari kari. Ai, le le ro no. Ang khe ba ano kari. Haba kari kari. Ka babur dingsi to tam hin. Do ring dita. Acha, tini khe tamoni salai jao na jaga o? Ang to wana tong norok. Ang kwrwi ja. Nimo sabla jamiya 1 minute baino ko laundry nai ni sabla sa biko sa nina ko. Nongni tomung bai norok je ekta biyang biyang I love you rong sa tong ko atar patar karo. Ko kaka sabla sa boro ano I love you hindi hintari ri amuk ni saka. Wa konta tubui sipra family kam ko nai sibla sa. Kam ko nangkha bangma sa thik wngkha bla sa. Tam babu, aswk din din sikla rok, sikla rok wngkha norok bo. Anse panse chwrai hik nang si ble. Miya aswk 25 bosor ni por malai ni malai ma ba ang khe wansuk tong tiro ta. Achina nukon trap thaka skao khaire tongmani. Boro ulta sa ano bura ko hoi rok hwnwi hwnsai rw hwnkha ang khe ba dukko nai ra nu se. Tini khe ajiri jiri wa chino. Segiri rok sili kolor rwbai bwkhane rok rajak mana kata nai. Nokha tini khe tu aku muitu ta khaidi dar chal di. Ama. Lachiya rok, nong no miya se, rwkha rok tan hai se ta ha, lachiya de nung, omo pura khe lo lachiya. Nwng se gosi hwnkhe ba ma phainai tei bar bar. To korom twi gosi sidi. I love you. Ora I love you sin to hwnwng lachiya khai. Nwng kola. I love you too. I love you too. I love you too. Rang kha. Ha? Tam thaka sa. Buri tebo. Butar pi ki da ku kutul butino jaga ni. Nwng gosi sa ang kini kus kui da jaga ni. Ore jesa pan natok khai phun tong de. Nin bagan bwkha goli galak seman bura. Bor sahin tong hola sa. Bura twi tong na bring ya. Kutu ba ya ne. No lachiya khai. Tongwi da hai ko ama. Ani kokno buji di kisa. Norok agi si do. Mili me phano. Dakta he norok punorjonom nakhari wang sita. Phadar siba ama ma khna maliya. Ning be ta amari. Hey bura ni sala da ba. Bwsala twtwi lob lachiya nijini buphano se bwrwi naisa naisa kaisa kaisa wngtwi tiba. Nwngbo bihiya no. Nwng khe sak sak mwchangjagwi tongsa, sikla bwrwi se khaiwi. Sari di, buile nono saichung sak kaisa choli manglak hinwi yango bwswk nono hamno tong, hai hinwi se nokno khairogwi kai kai rwno hinwi sana hai mole. Ulta se kulta bihiya lachiya biyang biyang kok. Iko yang nono hamjagwi no chaya nwngya. Rama nugire bo deng thangkha, sugar mang tong sugar. Hamjak sugu nono, kaijak kaijak paidi nwng saichung tei bwswk tongna sa. Bo aswk chana hamjak hwnkhe bo tamni agi khe ani khibi thangsa yakarwi. Tabuk bihik thwijak aro phaidi khe lachiya khaiye. Nwng aswk chana hamjak ani kok mana nai. Hwnkhe ang kaijak ya twi khe. Hi koi gosi khala sa. Tam kok tong swngdi. Ran hai khe tonwi sadi. Dari swngdi tam kok. Bwtwi kok ba iko thwiya sa rani hai khe tonna kok sai tongma se yango. Mai bo songna nangya pho, ri bo bon suna pho, nokni samung bo joto bon khaina pho. Sida aswk simi tongli nwng. Bo nono seba khaisuk nai, abo khe se yang sai khe ma khaisuk chwng bo sa sawi. Aswk belai ta sadi ta, ulo ang kosto manjak wngma sa. Sadi, twma kok, jotono goisio. Ani ba, ma pha bo kwrwi ba, mwnai khoroksa tongmani, bono kaiwi nok nukhung yaphar kalang khe chang thanai thaya. Bono se swkang norok ma kaikenai. Bo kaijakya khe lang thang glak, ang ba tamo je khe kemo thangwi tongwi mani yo. Sadi ta norok gosi yoko, hwnkhe chang thangnai thangya. Ako kaki, nini mwnai khe le chwla da bwrwi? Chwla khoroksa susuro. Chwla bwsa kain da aswk wanai tong. Bwrwi hwnkhe le kaisa kok naithok sitra bahijaknani bono bo khwna kairi mamla biko ringla. Eko tei kaisa manwi hujai tongkho, bo hui ang phaino kamrok pai norok nogo aswk sogwi di. Do. Do ako. Midi. Tarle. Hambai babul nono belai no. Kaka no hambai do. Ang samung chari ma bagwi. Akon ang chakha se bini chana hwnkhe hai dina. O aswk lai khe twi rok da kha. Nangla. Do akon aswk sogwi di. Acha, norok to gosi dorkha. Tak bono boroni phatsa bwrwi mai kainai se norok. Are kaka, bwrwi khe ang se nai paikha mo. Tak bor bwrwi boro naithok ri mana, boro naithok ri. Tamno kok salai ba aswk sijigwi tongdi, kosto mosto gosi twlama kok le. Ang kok mankha kese kese. Ang khna. Nong bagwi kese gulmang thangjak wano. Wngkhe khna. Daityo ang sana khna le. Tamno kok salai ba aswk norok. Ayo. Are mwnai. Iko mwnai mwnai. Saborok bo bai bo. Nono nanya pho. O bo de. Ha, kuni, mata mata wngsi na. Ang sana phai khe ba. Anto tani, kuni. Phai giri, phai gila nung, phai gila. Ri, aswk phai ri kaka. Aswk lai di. Aswk di tang basa kasa. Aswk, aswk. Bo saimya bwlang ka hai ta. Ang sana phai khe bai bo tam kharse. Ahai ya mwnai, borok nono kainwi hinwi se naina hinwi phaio. O, tamo nwng ba nini mwnai no chwla sini sablasa, tamo chwla buya bwrwi buya haisa. Abo ang le daityo nai manglak, bono kainani norok bebsta khlai sidi. Kobor da. Ma chesta ma khailani ta. Norok khailai sidi abo ang maya. Bono se kaimi hinwi hinkhe ang khe borok kaiwi mano sa. O bai, wanano nangya, ang o kwchar tongnai bai se kaijak sinai. Obo. I kwchar tongnai bai. Habe, ang bai de. Hoi, bora khadi ba nai, oro tongdi tu ya. Oi, tongdi. Hai ko. Ha. Tongdi, bati de. Oi, bati de. Oi, kono te ang pheperen do, tongdi tam. Iga buru barok khat thung ke bro. Ang tu nang sa je ang bai. O bai, bor tam hai khar thang baisa, ang nugui ba. Sido, phani no ma pan. Ono tai aro chwla rok hita wansuk si de. O ma, ang ba aro je bwskango romjak phuru bwkhana kwlwi tamo hada kwlwi si. Yakung yak tola sa ha kwlwi kheglai ani bo. Norok khe tamo aro kok ya lami hai legen dubung dubung khalai phaikha. Tamni le ang bo aro mihimjagwi tongo sa. Nwng ang bai se kaijak hinwi sama khwnaya da, nwng khwnaya da? Norok moi kaidi, moi kaijakya. Ang bwrwi no khode, ang twlang sinai. Nong o tomung no ang tai nai pailiya. Tamni ror tongsa? Ang mono ma kaijak kha ba? Nong no kaijak naisingkhe bo nwng haini buang thangla ang ba. Nwng moi kaijidi, moi kaijakya. Ang khode ukuli ang thangsinani. Tam khai sino ro oro tam sabai tongsa. O, iko ma kong siblasa. Iko bazaro kisa thangwi phaikha na, borno reserve tang naima se. Twlangna se nai, ano kho tamjani. Ongkho dongor se, ongkho dongor se dong haino. Ha, babu bo laikha, sikla rok hai. Phungni simi call khaimani, non naitok suka nok guri oi, biyang thangsa, call bo tisaya. Kisa khe data no phone bo. Dugan se bole ma kong ang sapung. Iko tabuk se bazar kisa thanani auto kaphai drok. Oh, hwnkhe tam norok mo sabno kaijaknani, kainani kok sai tongsa? Ha? Sabno kaijaknani kok salai to? Norokni kalbarini kokno salai tong ta tei tamo. Tamo kaijakya, kaijakya se hwntwng tong bwla, tabuk khe. Ma, bura to tei as kok chak se norok bo. Nini kokno bui sil tong. Bera wajo khula ti khula je khula, sap je tong kwrwi. Ei, hai ko, hai ko. Uko. Ei, tongre, tongre, hai ko. Tamo, to ko. Ha? Kok sa kok bang no ida, tai nijin chaya. Tamno tei tamno. Kaijani, kaijani sari tamo, abo wasi kaijani, wasi kaijani. Saka sani paisi di, tangwi jotono no khulugwi, anang manang takhini chata, uko ama ex, uko baba agi bwrwi hamjak tongkho, abo tei thebere din sai tongo, lachima isa bwsa marini kwpal. Tamo, tam boro nini ex ama? Are, ani ex ama ye, baba hamjakmani agini bwrwi ex girlfriend nini ama ex. Tam sa babu? Tam babu nwng tam mwkhang payang tongsa? Sagi sari tam bo? Tamo hwnkhe nono kairok hwnkhe bai khe sajing tornai sa. Tam nwng kisu masuk nai ra. Nwng sedi bang nogo sajing tore anai. Korok hwnkhe. Nwng sana kuno lama kwcharo ko tama tiki masi masi sa bujo bai khana ble. Nuktung hwnkhe. Kene je baje nogo kok phaino khari. Nono kairok hwnkhe. Logi nangla jiba tongmani. Iya bote. Khok khok tei siri bora na tu buli tong. O bura bote sbo nung tong sai chung nogo. Bus ang se bono telang ni te kok din khana ba.